Hai lam sogo ani blogo nai tongdi tini phuaigo sung pasta khai janai bazani kwtui mang bwswk paima swnai alu rok rugui pasta rok khai masalaisibo tini phuaigo naidi tabo sukrui tongo alu mawui karile hata hingke sukruui tabo corn flour bai bului ama bana alu pasta khai ruknai ta haike moso guri rok bai bului chakhe belai khe thogo tei piyaj rok bo tongkhe romawo piyaj rok rowui bului chahota naidi tabo bul tongo mano si bului marosu angkhe bulmaliya mui rok sung tongma ba naidi tabo corn flour wngmakhe batini hingkhe corn flour bai bulaha hingkhe kisa ama budul budul wngota bobai mix khaiui rowota tabo khe ruglaha le alu naidi alu pasta chalaha naidi bwswk thoknai rokbo khai chabaidi alu pasta khe belai khe thogo angbo thokjaksogo naidi tabo khe mungla hata hingkhe kariui bului chalaisinai tabo khe naidi aro sario khe chwng dugan o berai tonglaimani pibai dugan o sarsa achuk tonglaio aro dugan o bobai malaio tini sario aro muilok rok falni toipai faitongbai yong torok bo haino muilok toipai tongo tabo khe muilok rok somoi ba muilok alida mathogo tabo khe ang mangso sung tongkha mangso monaiha mangso mongkhe maisa sinai ta tini mangso kisa paitobomani mangso mowui mai chalaisinai tei kaisa godok bo tongkho godok bo sungnai naitongdi nero ani blog paiyasak jora tei chajak khe light rok baidi teibo kaham kaham phunuknai tei ang aro mui godok tongo tabo alu godok mui tei mai chasinai ta tabo godok bailaha hingkhe mai chawi thusinai ta tini ni bagui ani blog orono paisinai nirok bai haino hai malai phinai do hato tono hor kaham. Pasai mamani ang belai no hata kha korong ma kokoi meki si ang no sugo mo kaisa bai kaisa aso kolok korong ma Naithok hanawa naithok ka belai khena naithok jahana tei bisi makhe supiri da ma khana khena naithok kha belong.